Tubahuan ni mo dong oy dong. Kaila kag tubig dong. Kaligo sa dong. Bahuan manumbag naman imong kabaho dong. Kaligo sa dong baho ka magdula. O dong kaligo sa baho jud kay ka dong. Mga pike mo gimidri agod. Baho jud kay dong. Oh, kaligo sa dong. 2 hours later. Uy, kaligo na ka? Atay, baho maligig gyapon. Ay, wa ka na nabon no. Panabon po dito ate. Tubig lang po ni magigamit. Panabon po. Apil na po ni ulo, shampoo ba? Nabaho jud kay ka dong. Kaligo sa ba? Kaligo og tarong, no?